Tēnā koutou e te whānau, e te whānau whānui o ngā hau e wha. Ka tangi te tītī, ka tangi te kākā, ka tangi hoki ko ahau, tīhei wā mauriora. Ko ia ka tīunia na Karaka Paraone, tōku ingoa, e mihi kau ana i a koutou mā I runga ki tenei waka, he waka patu a te taniwha me he korokoro tui. Um, he waiata, he waiata Māori tēnei, uh, mā te kahukura. uh, Kāhore, kāhore au e mohio ana ko te kai tito, ko te kai waiata o tēnei waiata. Mā te kākura ka rere te manu, mā ngā ururu nei. Ka rere koe, he runga rawa rā e. Ka tae atu koe ki te taumata. Whakatau mai rā e. Mā te kukura ka rere te manu, mā ngā uru nei. Ka rere koe He runga rawa rā e. Ka tae atu koe ki te taumata. Whakatau mai rā e. Mau ana taku aroha, whai ake i ngā whetū. Rere tō tika, rere pā. Rere runga rawa rā e. Rere tō tika, rere pā. Rere runga rawa rā e. Mā te kaukura ka rere te manu. Ā, nō reira, he whakataukī tēnei nō Ngāti Hinepukepukerau, nō te rohe o tōku mātua tupuna. Kāhore te kūmara e kōrero ana tana reka. Nō reira, ko mutu taku mihi, me taku waiata mō tēnei wā. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā koutou katoa.